Salud, chiquis. Salud. Pero pon el bote rojo, ¿no? Ahí a un lado. La Tecatón. Mi chiqui le va a enseñar cómo se pistea, señores. No, pues el bote rojo. Una Tecate Light y su bote rojo. Son los ingredientes que está tomando mi perrita. Miren, ustedes pueden ver ahí. Pura Tecate roja. Si van a pistear, pisteen bien. Hola, chiquis. Toma, ándale. Ven. Ven. Ya se llenó, creo. ¿Ven? Por todos lados. ¿Ven? Ya no quiere, güey, ya no. ¿Cómo te sientes, Ah, otro traguito, hombre. Acabamos, mañana es lunes. Que coma, que eche su taquito y que refine. Sí. Este güey. Híjole. Oh, ese ya es tuyo, Jay. ¿Quién no latina, güey? Como pueden ver, se está aventando su buffet.